Кеше-маҙар булмаған, килеп аяҡ баҫмаған, ул тирәлә ҡоро ер барлығын һис кем белмәгән. Дүрт яғын диңгеҙ уратҡан булған ти бер урын. Унда булған ти борон Йәнбикә тигән ҡарт менән Йәнбикә тигән бер ҡарсыҡ. Ҡайҙа барһа уларға, ул урында юл асыҡ. Икәүҙән-икәү шул ерҙә башлап ғүмер иткән ти. Тора-бора ул икәү ике улы булып киткән ти. Шүлгән булған олоһо, Урал булған кесеһе. Бүтән кеше күрмәйенсә тик йәшәгән дүртеһе. Дөнья-маҙар йыймаған, Ҡашыҡ-аяҡ тотмаған, Ҡалар аҫып, ҡамар баҫып, Улар дөнья көтмәгән. Арыу-һыҙлау күрмәгән, Үлем барын бирмәгән. Барлыҡ нәмәгә үлем Үҙебеҙ тип һанаған. Һунарҙа ат менмәгән, Ҡулға һаҙаҡ тотмаған. Менәренә арыҫланды, Балығына суртанды, Ҡошҡа сөйгән шоңҡарҙы, Ҡаң һурырға һөлөктө үҙ иштәре яһаған. Бик борондан булғанмы, Йәнбирҙе үҙе ҡылғанмы, Бара-тора шул ерҙә йола булып киткәнме? Йыртҡыс йәнлек тотоу ниһә, Йәнлек иркәк булды ниһә, Ирле-бисәле икәүһе башын сәйнәп ашаған. Шүлгән менән Уралға, Эте менән Арыҫланға, Шоңҡар менән Суртанға бөтөн һанын ташлаған. Йыртҡыс һәнлекте тотһа, Йәнлек урғасы булһа, Ирле-бисә икәүһе йөрөгөнө һайлаған. Үлән йәшмәрйән тотһа, Ҡара һөлөк ҡаҙаған, Һөлөгөнән һурҙырып, ҡанды һыуһын яһаған. Бала үҫеп еткәнсе, Үҙе йәнлек тотҡансы, Баш йөрәктә ашауҙан, Һыуһынға ҡан эсеүҙән. Улындырын тыйғандар, һис ярамай тигәндәр. Ай үҙеһен, көн үҫеп, балалары иҫ белеп, Шүлгәненә 12, Уралына ун тулып, береһе арыҫлан менен тип, береһе шоңҡар сөйөм тип, маҙаһына тейгән һуң, ике улына Йәнбирҙе төшөндөрөп биргән ти. Икегеҙ ҙә баламһыҙ, күҙебеҙҙең ҡарамһыҙ. Тәшәр сағығыҙ үтмәгән, бауынһығыҙ ҡатмаған. Ҡулға суҡмар тоторға, ҡошҡа шоңҡар сөйөргә, әле арыҫлан менергә миҙгелегеҙ етмәгән. Мин ни бирһәм ашағыҙ, мин ҡушҡанды эшләгеҙ. Күнегергә һыбайға, ана, болан менегеҙ. Сыйырсыҡтан тубына Яғылбайҙы сөйөгөҙ.